Batuk, flu, cuaca mendung, Atomy Hemohim solusinya. Tada. Cheers. Atomy Hemohim bantu pelihara daya tahan tubuhku. 100% organik loh. Gak bikin ketergantungan lagi. Membuat tubuhku selalu fit. Minum 2 kali sehari, sebelum sarapan dan sebelum tidur ya. Besok paginya langsung fresh deh. Badan jadi berasa lebih enteng. Rasanya gak bikin aku nek. Nyaman di lambung lagi. Sarang he.